Maleifua mai Samoa. Maleifua ngalelei au se talia. Tai au manuia ni usila. Au li matango fie le malo tele o Amerika manisi tafa le lalo langi o mafuta mai le mamalo Samoa. Le tai au manino, le tai au tatoa, le tai au matango fio le asolulu lua se folu Maleivo Januari lua fe lua lima. Faaftai tele ile atua ila upule faasoifua. Wala fai mai le leile nei tai au fau. Faaftai fo il soifua tulu ile mamalo le atunu ai mai se le malo si umfai ona faatino ai faiva matiute. Masani ai le mamalo Samoa ya so taitasi. Faafeilo ai atua i susunga i au ona tutofia le atua i so se fata tapua ai. Lau susunga le faafeanga inga le maut Samoa vi ingo le atua. Reven e sau a sora viena le anama le faletua ya opulasi. Sunga toi ina le kale sia la mo sa toi fuata ina. Reven te le tausanga ma le faletua ya matau aina.
Pasta visita felava i amosa ma le faletua ia vai tamasoali. Pasta faatili matulino Samoa ma le faletua. Pasta sanga le tuila epa ma le faletua ia fai upu. Raven awatama tofai ono ma le faletua ia katenari. Tina malolo manu malo ia Julia Moli. Sunga le epikopo ia sianava te vita kio sianava ma le faletua ia Jacinta. Pasta ainu umuli anga vi isawa inaya ma le faletua ia Saipeti. Matua malolo manu malo ia Raven muli anga telesoti ma le faletua ia Potofo. Pasta ia Kopolama ma le faletua ia Ahinga. Pasta tole fo Faraniko. Pasta moana tulolo kapeteni poloka ibao ma le faletua ia Petala. Pa iau Ahinga matama. Le uso ngā pule mtu mua i tu au malata wa ainga le tai ma le va ofonoti. Sua ma le vai whanua fofoma ai tu langi sa ole masale au mua. Ma le launi una sailua. Le awhiwhi o whaatu i to whale ula la o namtasi ma upu ia te ole motsa. Talofa lava. Maleifua mai o le ama malo sa tātou malo i la nā fionga le tu ia ana tu i male li whano wa le toa so ala ui le lua. Male masiofo me se le fionga le taitai sili. Grand Chief o Papua New Guinea. Fo mai o le tamau o le tu la fono. Fo mai o le polkiki. Ai o le fo mai fo i o le tamau a inga. Taitai o le vaenga whai e pui a ia tawa tangata Samoa. Lau sisunga tuila epa awe lua fatia lofa lupe soli ai lolo fia ngalu male mana na ioti ai ono Dr. Sailele. Mali elenga oi male falitua ia Chilen. Moli fo i wha malo, moli usui o le fono i le aso nafi. Professor o le tō wha manino ai o le fo mai o le tamau a inga. Le fionga le komiti tō maua le kalesia me etitisi. A o le whailaunga wha maoni o le tala le lei. Professor ale tato whaia o ngā sini o le University Samoa. Professor Dr. Afuaro luanga lau wha amoe tau lua manu wotsa lele tui tolowa a mare whanetua ia Rosemary, good morning. Whaasala uta o le ainga sa tonu mafono. Le afionga le sa o ia le ota suatele. Le afionga fo ia fui maono manu seni tu fele mare whanetua ia sua Vivian Pifem tu fele. Mare whanetua. Good morning, ma lor so i fua manuia le superhero tato pokalame le afionga le ali fai pule. To whaare ala le pule, po le afionga fo i afe pule a i matafeo to puola tu au pepe. Le ala le manua, le ala le au loto. Rimoni a iafi ma le falitua ia Sharon. Ma lo lava hero mo le fono le aso nafi. Professor so i fua ma lo loina Dr. le ausa to le fua tupa isa mautake na seri ma le falitua ma lo tau tua tu nuu. Fionga ia lilo fotua manu ma le falitua ia baby Fretten ma le nofo alo mai Hawaii ma lo ta lofa baby. Vui Nicola uofo ma le falitua ia Molly ma le nofo alo i sini au se tahadia good morning Molly. Sunga ia Felice Fiuseni o tautolo ma le falitua ia Maria ma le nofo alo i sini au se tahadia ma lo so i fua manuia Maria. Fa manuia le atua al pisinisi. Fionga ia le manu ma le falitua ia fafangu le ala misa ma le nofo alo mai me le pone. Le sisunga ia tupa ia le vaililingi ma moana no ma le falitua ia Marina ma le nofo alo. Good morning Marina. Ia le ala fai mai o le au sina si o tātou watunu ule nei tai au fau. Nai tamaa matina mahatitua e mese o tupu mai o Samoa tuila e pa fai ai ma le falitua ia maunga mu good morning. Se umanu matamua faali ama le tausi ia Jacinta ma lo soifua maua. Lofi po le patu uma Viena na nai faumui na le ana le tupu fia ma le falitua ia moa nanu good morning. Talo fa telesia se kolasi tika to o ma lo tatalo. Telesia fa taita puai. Au lele matapula se umalo ferete funga so vale fa alaba au tio inu ese Paula Bags. Fa asutusa fa fili Pepe si itia epa good morning Pepe. Le sina le avai po a mai o itina le sina. Maria Akiau tuala Maria Blacklock ngalua fisau fo i maluloto matangi vila wano. Longo i pule peleti to i loa le ifi fa ai ufa amau moana e ke loma fo keti Samoa evo ayo faiva. Rosalia mu popo mila feileu. Ia mesele tina matua ia telesia sanele afoa mafuta mai moa. Ma lo lava whaftai ia te otou tina matu o tatou mafutanga taile. Lango mahalosi ma le hangalei le fionga tai sili ai mesele. Ma henga whaafai.
Maasili ifiti fulisia inu etele ili faaso tau mamatau good morning. Nga fopula salua tele moa sa male tau si ia Susana. Lau fili arona fai ngafa male faletua. Sunga ya to ali male ifi pope tuala ta male langi male nofo halo. Te o saanele tunai male faletua ya to o mata ngaluvao. Te o manuia lava fai ngamalanga i Samoa. Pe a fai wa i Samoa o lua male faletua le fionga ya to o mata. Se wa muli tui poloa male faletua ya to o ha matayo. Papa ali i Paulo Ioane male tausia a kenese leifi Ioane te umatavanga upu hatua tavanga male faletua ya sonema. Moi malo Tanielu Tito malua timu. Fale tangoa i Farani Swan ma feao taito. Pupu i fatu elia tau ili ma Filipina. Le musu nga uta Brown Martina. Lolo mataua ma pauli ului male faletua ya nga fosfolu. Pali itele. Wangutu ti apuna olo tango male faletua. Fatia lofa po vimba se yuli fale ula fatia lofa. Tuala tau umale lua ale sio mulipola. Silia la e o kene male fale tua ya le Rovi Burtis. Mata utia sanga la apelu se asom Celestina. Tua o Pepe Josefa se tema makoleti sione haitang good morning. Tau e tia taafu asu amaroini su apentito po mai e oltama. Manuia lava lo waso. RJS TV upati le lo minga by Toby Filemoni malefaletua King Solomona Vita Smith tau faiula me King ile au Pepe lome fala na ipopo pani pasa fa apoi ma fa afu tau finga foi maono ma Diane tupa ile vai lilingi fa salafa tapo ikuka ya me se foi faletua male ahingali imanu sina Stefano tole foa malefaletua ya matai atiosa fa atonu li umata Mau salafa good morning ono sai tu faanatu ono sai po mai ortina eti maulalo prices langi ayeng Selina aling na hill kol kita tuala Maria sione tusa onsi fa alongolele Veronica ASMU malo lava fa taitele lava ya te otou tina ito anga leifo ima lango malo sile fionga taitai sili Betonia salele good morning mulipola mose ma Maria ulai fono imo analanga aya pele sauma le sisunga ya kolisi leota le fetalenga ile fale fitu la utofa lapa kolisi leota male tausi good morning to sulu nga tao mati elve ma fa aumu lusi pa utalo se walunga mama leu mai tawa fesili amitua na imalisi tupuola perenise anau male fale tua good morning tupuola Le vabe ma Monica Paula Smith afa mala Brown via ma Janet Lang show ama tafai avito Yosefo malifalitua ya Susana misala au malifalitua ya Stuila moto sangele toetu ma Anastasia good morning piwiva lofi posi amo ape lua ma Rosita Robert Peterson faumuina po wesitangi lima matania ni umarika mwevalo ia paso imolivai malitausi talenga ya le fau ma tu uanga seata malifalitua ya Lisa Sole Maleben Joseph Maleifua malifalitua ya Tina fautua lele Yosia Savila Majeni taateo fatia lofa vaina lepa Kay Charleston Kuka malifalitua mainu woti faumuina sefo sione malifalitua ya Alabama Mika Molipola malifalitua ya Filomena nganga eolo Tony Taleni malifalitua Papa Sama good morning Lupe soli ai falupenga malifalitua ya Tele masoelo loane misa malifalitua ya Oli faumuinale alali au va malifalitua ya Lita good morning Lita talenga ilifalifitu ya le muamane emia malitausi ya lei tofilau malifalitua le awanai malifalitua ya Lina Tiuli fasabalu liu malifalitua ya Faalongo Felila good morning tu le autalili su afilikari mauliuli tabai na mula ulu malifalitua ya tawa alitoa peripesite tamasone fiti saifeloitu la epa taputoa ya feta le ata awelua tabale faletoi au mua pita le aututu manu leleua eletise manu leleua luku Jimmy talia wa pule loto vautu ua good morning olo manu usini malifalitua sunga ya Dwayne so walo tia Manu iele nei tae hao tapua inga se mato ikale siya Katoriko Samoa ruti hiyo lau fetala inga le fale fitu liu ngatale tau fale tau langi Robert Stewart tole foa tala inga le tau lau niu ya onofia na umamana ia male fionga ya sula Daisy male no foa halo good morning Elisabeta ite tamausu malo soifua manuia
Le afionga i le sao ia tau manu pepe sopo ta fea mali i tonga tuki ma le faletua ia peka paka tonga tuki manuia lava tiu te mawhai wa nei tai au i la wafionga le sao. Ia mei se le whetalenga ia sa mau le atinga ngai ono so ni tamali i te mani sa mau mai best. Ia mei se le tausi au le ia mana ia ma le ai ngali i malo so i fua mau le nei tai au fo sa mau. Fa manuia fo i le atua le pisidisi. O lo o tautua i na aisi o tatou tofi o Samoa. Fa malo tau wiwi foi tele ai foi ngā lue ngā nisi o stato watono u ia o e o lo alala mpapa au se o tato malo fa pele le mafuta mai lungo o matou apio folinga me se foi lungo le YouTube o niso le mamalo le atunu malo so i fua maua le nei tai au fo ia te o tau tai tustusi mai fa tai mafuta i lungo o tato pokalame e ala tustusinga. Ia nisi ona ia inga o ala fai mai fo i fa anoanoanga nei tai au fo o no le wala au pa ia le atua. Wa fia ai fo i nei inga le nei tai au i wo mai e masani. Ia fa manu atu le atua ia te o tau msanga fa mawhana whana ina o tau fina ngalo fa bau bau. O no o tau esea o he pele ma e le mawhtanga i la le tino nei. Ma wa fo i ni o tau fina ngalo le lei. A wato e aso na ia inga i lungo nei fonga ele ele. Matou apio folinga le ua mafuta mai le talenga ia ngafo pula salua tele mose le nei tai au fo malo so i fua manuia la talenga ngafo manuia fo inga luengo le nei tai au eti se manutafa ia fa manuia le atua i lo waso mes fo le fionga le faletua ia matai ati o sa fa atonu ni umata manuia lava le nei tai au te vanai mafuta mai kuing selani fa manuia atu le atua i lo waso enchalama soe mafuta mai melepone ia manuia lo waso le falitua ia Dorin misa mafuta mai au kilani New Zealand manuia lava lo waso ta ese etuale ma lo so i fua maua le nei tai au fo to a mataio mafuta mai kuingi selani fa manuia le atua i waso masto ina lama eli ia manuia fo i lo waso alofa tele atu fo i tui vai fale tai mafuta mai nei tai au manuia lava lo waso Sankfred and Colette Chanki ia manuia lava lo waso fa tai mafuta mai fa pe fo ia pesi tu ala good morning manuia le nei tai au tau sili oto manuia lo waso mau sa lafa good morning ia manuia tele le nei tai au pe fo ia tunu mafono fale malu aso au ma lo lava soifua mafuta mai au kilani New Zealand manuia lo waso tunu mafono fale malu aso au. E pa wa ai moli good morning. Ma lo soifua manuia le nei tai au fo fa pia fo i Elena Acosta Elena ia fa aftai tele lava mafuta mai a lo fa tele atu manuia fo i lo waso. Me sel faltua ia tita tuala fionga sala ia fa aftai mafuta mai la wa fionga manuia fo i lo waso mas to ai ngali. Le faletua ia whaaumu tali eli ve good morning whaaumu tai mafuta mai tai mo tapua inga manuianga manuia fo i luaso ma la fionga ia to solo Lucia Kavesi sa nele good morning ma lo so i fua manuia lava le nei tai au fo ma to otustu sile wa mawhai ona mafuta mai le nei tai au ia ai olevi inga le ole atua tatou te fellowshipi ai le nei tai au fo ia whaasoro bel tatou pokalame pe ona masani ai. Ola ole e savi
So es fulumariva minuti o Natale o le itula e valu isini au se talia. E moli atu fo ia lo faanga mo ila to umalava o e o lo mwafatia pia inga se ngase o le tino. Ile tau mia i le fala efu ma le apulpulusia o tau fanga i so se maota, so se lawa. Ia me se fo i maota ngase o lo tau sia i le tele o le soifua matua. A le tele o le soifua ngase o naitama, tina, o so tua ngane me se lava i nai whanau pele. Tauia ina ia anga le leile atua. Whaiwa venga le atua o whamalolonga. Pa i atu o na awanga le le i ate o tau uma o e o lo mawhatia pea i ngase o le tino. Ia maua le malosi. Lango maluina o tau ta o tau ngati ngā. A vea fo ia tonga fiti ngā li i matamaita i tau si soifua o le awala o whamalolonga le atua i o tau ngase. A vea musiko ne ia la ata o se whaafia loto. Ave ese ai nisi ti ngama mawhatianga o lo tau whianga ia yaso taitasi. Le soifua matua o nei tamama tina matua tauia ina ianga leile atua. Maua pea lo tau fia o e ua ova atu ma le tai fitu se fulu tau sanga le soifua. Lava na soifua pea ma le ti ngā ai amu ia o tau. O lo whaafua lewa i le atua lo tau soifua. Vi inga leo le atua o tapena ina e tato insinia ia maiko. Mo mori atua i o mātou alo whaanga. Mai se lava i se utua ngane ia leota le ulua ia lei. Le niu tau tasi a atua le fionga le whaasina. Ia whamanu ia atu le atua ia te oile nei tai au fautua ngane. Then a fire so
Tosfolo ma le tolu minute o Natale o le itula e valo e sini au se talia o le vi inga na o le atua tapina ina le kalesia katoliko Samoa i Ruti Hill e momoli atua ia lo faanga il tau mi ai le fala efu ma le apupulsi o tofanga ia e me se fo i soifua matua o le mamalu o so tata watunu ina i tamaa matina matua le ua whawhiroa i atu fo i mo i lātou lea whatu atau mafuta mai lunga o le tātou apio fōlinga whaamalo lawa le soifua manuia i ate o tau uma. Lea mafuta mai lea fionga i le tapa whaasina i ato lea fōa lea nganga whaaloalo e whawhiroa i lawa fionga le tuia ana ave au malanga. Tama whaasausau le tu malo. Lea na tu ina atu i aia o tonu mai pēr. Whaululunga o le ainga malo si man fo i lau futalenga i la ulo le tau lau niu. Ia malo lava le soifua manuia le nei tai au fau. Malo fo le soifua ma le langi ma i le nei fo i tai au matango fire lo familanga le o le tua. Le vatua fo se famtalanga i mua pena o whaatulou le fio le nganga pa ia le tatu mafutanga nei tai au whaftai Yesu. Le nganga maulunga ma le nganga whaftai vi i le lo familanga le o le tua i le tatu mafutanga whai pēr tamam tina matua malo le usu. Malo fo i te whaatotoa ni nei whitao mātango fie ia o le fau le atua o tātou whapenau tātou mafuta pia maia e hala i luna fau mana ngalwenga mamana. Hala mai tai au, purupura e fo mata tau le mea mea umalava na whaia le atua. Malo soifua, malo fo langi mai nu. Ia, tātou tau whaiwha malo i lea lofa ma le anga le leo le atua le nei tai au fau le aso luna luas fulu ma le iwa. O le nei masina tau a mātau Januari. I le nei fo i tau sanga fau, mua tātou waulia mani fia. I le alofa mai o le tātou tamā. Ia manuia fo i le malu tai au, nei tai au. Whaftai lava mo le avanua. Ia le aso nei le aso luasu ma leiva, masina i anuali, luafi luasu ma lima, o te toe o folofa mwhata alofa tu le fio le nganga pa ia le nei tai au, i le Maleifua mai, i le soifua maua ma le langi ma maina, ia te o tole alo fatu noa ma le manuia ma le atua lo tātou tamā, a toa ma le alii o Yesu Keriso lo tātou alii ma lo tātou whaola. O le tātou tuswhaitau ma le awhionga paia le atua mo mele le lua karinito, nonam tāu pe sumai tasi, whaitau ina le sumai tolu ma sumai wha, whamole ainu. Awa o i lātou o apostolo pepelo i lātou, o le au whai ngā luenga ole. Wali ua i lātou e lātou ma apostolo Keriso. E le se mea fo i lea e ofo ai. Awa o satani lava, wali ua o ia. E ia ma angelu o le malamalama. O le upulea le atua mo i tātou, le nei tai au. Whamanuia le atua i te whaitau ino la nā whionga pa ia. E le se mea fo i lea e ofo ai, a wā o sātani lava, wali ua o ia e ia ma angelu o le malamalama. Māneia, sini, māneia le upu mo i tātou ni nei tai au, tātou te tau ma mawha whaatasi ai. E mawhai o na li ua e sātani ia lava e whai ma angelu o le malamalama. I se isi nā whamatalaina o le nei whai upu o le a tātou tala noa ai i le nei tai au ta māmatina. Ia i le se le mānei o a whionga le atua whamamna me tātou nei tai au i le se mea fo i lea e ofo ai tātou. A wā o sātani lava ua li ua o ia e ia ma angelu o le malamalama. E whiarani sātani le tātou te mafuta. Wai ma whaifo e sātani ngofam whaali ua na ia pe ia se angelu o le malamalama. Me ia e te taunam tātou mata alai. E te taunam tātou aso uma. Tātou mawhau le li i mafuta le li. Ia, o lea tātou whiwhiwa e solo a lea mai angelu o le malamalama. Ai tātou te lia loina o sātani. Mai mawhai e sātani na liu mai ai. Tutu atu le loto le tātou whaasoa. E whape i la fōringa o sātani.
E whape I la fōringa Satani. Ia e tofu lava I tātou ma le tari. O le mea moni lava ia. E leo whamatareina mai le fionga pa ia se whamatalanga wha le tino a Satani. Pau lava le mea e nofo lava oe ma whai fōringa Satani I ou lava ma whauwhaunga. O I la le ma wai tātou tari e se uma tātou. E te nofa o ia ma whai fōringa Satani I ou lava ma whauwhaunga. Peila se tala whatai tai. O le se ma whauwhau whapeo Satani whailana pelau e mua. Ma e ai o na seu malona siu siu. O lo una ina ia, ma o lo tau di maina fo ia, se mea maai I lona lima. Ia leo tato wa maai mawhauwhaunga I tangata. E pule ana o e pe whapei fōringa Satani, a se tala whatai tai. O nisi na o mawhauwhaunga o tangata I fōringa o Satani. Ia o fōringa ngā Satani, e pule a o e ia. A o lea wala pata e mei tātou ni nei tai au e winga ia Satani o ia o le tau wha se siri. Tātou tala nono I mea tau wha se. Tātou manatua lo Satani le nā. Lea ia se tau wha se siri e o ma Satani. O ia o se mea leanga, o ia o se anganga leanga. Ma e le te tau foi no tātou mafuta ma ia. O Satani o le wha se mea e tumu ia le tau whawalea ma le ole ngia o tangata ma le pepelo. Nea wa tātou tala noa I mea tātou te lo ai fōringa o Satani. Tātou manatua wharitala ia atamu ma Eva. Eva lea I le whato anga I e tēna na matua o ai le mae a Satani. A le nā fwoi tala lo o mai ese le sona mai le fina ngalo le tua e awa o ina I tātou ia awa lava ni o tātou whaalongo ia Satani. A wā o ia o le tamā o le pepelo. O isi awa la Satani me whai ai ona whaafōringa mai I isi. Ina ia le iloa ai e tangata po ai ia. Isi a teimi mo liu mai Satani I risi tangata. Liu mai fōringa o risi tangata. Whainga tāna ai loa ai o Satani. O Satani foi. O lotu sia I le lua koronito pendato whaitawina. E mawhai o na liua e ia. Ia lava e whai maa ngelu o le malama. Tau tia whainga Satani. O nei mea ia e au na tātou mata ala iai. Po le ato inga tangata tātou te iai. Po ato whinga. Po ata leni, o lea lava le poto ma lea tamai, e au an tato vai te toa le medea. O Satani e mawhai a ia no li iua, e whai maangelu o le malama. Ni tato se dai e leo se tangata fōringa le lei, anu matua leanga. O le wha moenga tele a Satani le iai, o le tau fia leo ngarwenga mamana lea tua. O a ngarwenga lea tua, e tama whai a Satani na te tau fia, ma li liu ese mai ei tātou, li liu ese mai tātou mai le tua. O le neanga ion ngā renga Satani. Mai a tātou o ese mai I le ola, I se o langa fia. Ma tau tia, o te leo ainga fia, o whaleanga I Satani. Tau mwhai e ola se o langa fia, a mea I a Satani o lo whai. E ma tau tia whainga o Satani. Sa tau mawhai fwoi Satani ia tāofi Yesu. Tāofi Yesu le aru lungo sa tau le maliu mo a tātou ang sala. E o le nā mea, no o ai alma e mai a Satani. Iri tātou o li I whaola, o ia o le atua. O ia o le anganga pa ia. Le le popoi a Satani o ai lava. Ma ia awa lava ni o tātou maua le whaoltanga. Whewsau ina ma le whetalo loa I o tātou li teimi nei. Ngā renga tele nā Satani lo whaia. Awa lava ni o tātou maua le whaotanga. O reisi foi mea, o le tamu whaia Satani e tāwhi e tātou mai le mo le talia ina o Yesu Kristo a vea ma tātou whaola. Ia so uma lava tātou te hiu lava le tātou maru wharanganga.
talia lo Yesu. Se mea ia so lava tātou te tau ma mawha ai o tātou mawha o whaunga, mo tātou mawha o whau, talia lo Yesu, au sa tani la. E tamu whai e whaleanga ma mese. O le mea la lea e au ai un tātou mataala. Ia mataala i tātou e moi, e iai sa tani. Au ni whapea oe na o se tala e tala noa ai. Lea ia mo ia e iai sa tani. Ai e aua lava ne o tātou wai atu iai, pe tātou te pawa ai iai. Pau ale mea ia tātou tau lai ia Yesu Kiriso lo tātou wa ai. Ma o Yesu Kiriso sili atu lo na malosi ia satani. Whawhen tātou i loa sili atu na malosi o Yesu Kiriso i satani. E ala i le maliu Yesu matoe tu e whaato i laloina satani. Wana le toe tu Yesu, i ua whaidong fesili le mea. A re teimine, ia leo whamana tuina le, fia tausanga, lua afe, lua suma lima tausanga. O loo mori mawina mai le fionga pa ia le atua, i le tusi mua moi o ane, lo mtau pe tolo le whaipoe vadu, lo wha apea mai. Wanga sala le tia apolo talu le amtanga. O le mea lea na whaahali mai ei le alo le atua ina ia whaamotia e ia ngaluenga le tia Apollo. E tari mai lava le fionga pa ia le atua. E mea fo isanga lua e le nganga o le li. Mai ei no na alupelo i Kiriso e whaamotia satani. Maana ngaluenga. Ta mamatina. Ma eu ni matango fia o le atua ni netau sanga mo i tātou. E ala i lana fionga pa ia, o le upu moni, o le upu mamana, o le upu alofa. E ta taun tātou whai tau iai, ma su e iai, ma tātou wola ai e tusa ma polo ai ngā alofa le atua mo i tātou. Whaftai nu mo le avanoa, mo le maru whanangang, whaftai fo i ta māma tina, lawan so ia, lava pale, whalongolongo le upo le atua le nei tai au so matu whawhine e Kiriso, manuia le yaso whaftai lava. Malo, o le atu whamalo, ma le whaftai no fionga ta pau whaasina te le fōa, mo le malu tai au, ma wa pēr malo si mai le li, ia o wahale ta pena ina le malu tai au, fo i whaafonga mai o ta māma tina mātua, i lea fo i vae ngoi polkaname, tai fo i le upo le li, so motoani ei pēr tātou sabalinga i nei tau sanga, ia o tātou tamwhai sabalibali, ia o se tau sanga umi fo, i sabalinga umi, ia lava le atua, o whawa nātou mai pēr, nā fiong pa ia wād tātou sabalinga i nei tai au, nātou uma, ina ua varu, ina ua tātou no nei le tu lai valu, isi ni au se tālia, le vi inga leo le atua salani ai la nā fiong pa ia whangasoro pēr tātou pokarame pe ona masania ia soluru taitasi.
Tolu minute ua te ai nei le tu lai valu I sini au se talia. Le vi ingo le atua pe ona tātou whaafonga ai. Ia salani ai la na fionga pa ia e pe ona tātou whaalongolongo ai le nei tai au fau. Le ai tau so ta iatu le fionga le ata noa te sa. Ia wafo I tātou se o ta inga masani ia le ai le o tali mailan telefoni. Le aso ana nafi ia le asa na o na umaloa tātou pokalame le aso ana nafi. Walu lo le swimming pool. Walu fo I lea e se I whaisinga au wa lewa fo I le I toi alu le pool. Kaki aunga kā fo ia e alu isi kai. Ia ai maana ia fo ia le alu le pool le mauaile wha maalosi tino. Mauaile se si fo I whaasiri ngā maalosi. Me se lava ia tātou ia maua I ngase o le tino. Ia maana ia lava le whai e te le I whaataita. Ia lea ua o whai e te whaataita. Mana ia mawai se whaasiri ngā maalosi mo oe ngase o lo whianga iai. Ia e atoa le ia la le I tō la o whaia o wha maalosi tino. Fo I le o te iloa ia whai wha maalosi tino mo lātou mo tangata mamai o malama. Pau ala ni mea ngā kau maua siko spasi fo I le e mwhai e ana ia ai. O te iloa whai wha maalosi tino mo tangata mamai o malama so sto ai ngā ngase. Ia a toa lole I tū la o whai lava o uia wha maalosi tino me se lava o 5. Te le lava o taimi e me se mo meo tamtama I 5 ia ai me se fo I le 5 a toa mau mea leo le so o ngal 5 lea tūri 5 I kaunga I lalo I tamtama I 5 ia po le alua e fo I lunga I mana ia pa e alu nei le pūle whai ia o wha maalosi tino na ia kango fo I le inga epu le vai ko inga epu ai te whaalongo atua I ngā pāpau kamakama I 5 e meise mea ia meise ia tātou ia maua le mai ngongo wa ia taimi le mawhai eina ia whai e ato le ia la le I tū la o whai o 5 ia mau vai sa I tū lou ia ma le tino atoa loa o te whai ala vai le I tū la e tasi umaloa le I tū la e tasi wa uloa loa ia wala vale a wha maalosi tino paulo le mea ia na le au fo I le koe wha mangaku ia au iaso ia wa ki fia ke le e aru le sami iaso ia o lai titi ia o ngā la mo tato ia e whai la o tala wa manela la wha maalosi tino wa atoa le I tū la ma le 5 minute talu na o tono le vai au kilo mai loa ia o kosoa koe si pālangi ngā toia ina ia lon to olua pālangi la po a fo ia whai mei lo mau ma o iso ko inga sai sa la nge ia makoi au ngā ka ko inga ka nge au ka kere ka ia o ku I whoro I lungo o sauno I lungo whape ia walava la lea mo a unei aso ia ole wha maalosi atu nā mo o tau e lo whiangai pia mga ngase tino e le tau li ai ia swaenga lai malolosi e iai ia tiosa ia matai ia me se fo I ruta whapea fo I lilieni ia malo pele sauma ia le ai le lave ai o kounga me se fo I le sunga le pikopo ia sia nava ma kwa le ia le fika so le pikopo ali ia ai to le fo ia talu ai ole o maua atu le tatou ano fif mana e whamatala ia la o ke koe anu fo I lange e whaalua le vai aso ia pe tolu fo I a tolu o kasamana ia walava na ia ai le sa tu ua mai ana fito le foa le pili le tau mwhai vaenga le e whaapasia o le pālota teuteunga ko sa teuteunga o le whai ngā pālota o le tausanga nei la tausanga fau lea lai e ila lātou manatu lea whaapea lea na lātou tala ia I lava ua atoa le lātou lua vai tōru e pāsia ai lātou pili ia to le fōa ia lātou malanga lea na o mai lea na mana so o ai ia o aku loi o malepe I le mea la lea whaapea o le pālota atua tangata ia I whafo to le fōa ia tatala mai ia I le whina ngalo le malo le atu no me se fo ia la fionga tapa faasina o au ia matua I o le awai lava I le mea le nei o le pālota atu I whafo I nei o tātou
Whai atu I whawhonei o ni pālota. Lea o tātou wawai, e le o Samoa umai e ami o sa o tole fōa, e le o Samoa umai e ami o sa. Lea o tātou wawai atu I tangata ia e mana na o mai e whai le pālota I nei, o ka ngaka ngā oi, o ka ngaka kala pepelo, e ala ngā oi o ngā wai pepelo, e ke pepelo. Me ala na e mafua ai, ona e o umai tūlanga na, lea ngai mafua mai langa oi o tangata pepelo. E whawhewhea nā ona i se whaamaoni ma se moni e whai atua I le pālota I nei tangata te mawai ati e tole fo e pi te whai tau. Le mana ia I o le mea sa whai ana I tātou tua e te awhio atu lava I Samoa I te pālota le iai. Ia whai lai le maua sau tupe te anua I Samoa ia ona sa ilalo fia pālota, aua le whai atua fua I nei, tātou pālota I le whaatua ina lea mea tole fua se I tala mai lo whinanga. Malo, ia, o te loa le ua mana malama fo I le whawhunga anga le maro le tunu. Ia, e le se mataupu fau, le mataupu ne na langi mai lava mai la matanga le lato, le tūlai mai ana mawhainga malo le wai le teimi nei. Man tua fwai ai nuo ne ngano le whainga malo le teimi nei, o lo nau lava le tunu Yo o mai ar whinga pālota se ia ese. Mariela. E te le o mea whina le numi e le mawhau ma le lei e le aru le tātou atu. O no le whinga malo le te minei. O mea nai te tau ana mana mana tātou. Le rau tātou o mai whuri mtaupu pēna e sau no ainu. E mo I whina le o se mtaupu walewa. Ai ai are mea nei e te tonu. O le mea nei te tonu o le mtaupu lea ainu. O mea na whau e tangata nei. Mariela. E le moni le lato mai e whapalota atu tātou I whafo. Mariela. E le moni. O le lato ai kia. Pei al whainga le milionga le na whai. Na mai e fola atu milionga. Wa se mai to te le tangata le whamtalaina le milionga lea. Mataunia na o le milionga lea. O whamtalanga e lauri. O e pepelo. Whamamafa le upulea le pepelo. Ma le upulea le ole ngia. O lea lau tātou wā ai, wa whanau le upulea le pepelo. Mariela. O lea na lato pepelo, lea tunu I milionga, o lea tu watu I ao. O whina leo tupu matamari I tonu, o whina leo I tu malo. I tu malo. E 5 sumatasi I tu malo, 5 sumatasi milionga. Lea na polo misi ai tangata tala pepelo nei. Ai mese lewa susunga I ala uli. O lo maua whamamaunga, ele ni mea whapea e whatu. Mariela. O mea ne tato te wa ai e dunga. O lea lawa uma nei le whātausanga, a lewa whatu fo I lisi pepelo. O lisi pepelo, o le whamea le apalota atu tātou whafo. Ia ese whinangalo le atunu. O isi e le lei, o isi e le lei. A o le winga no whamtananga tole fua, o lewa lata mai fo I palota. O lewa whai fo I lisi pepelo te le lava, te peia le milionga. Na lato I loa nei e ne mawhaina lato tu I natu ni milionga I 5 tangata. Na lato I loa nei. O le lako konga whiki le whaupunga. Ai e mwifo le ata. O le mea lava e tasi. O le tupe lava ia le atunu. E te tau naru e whare lei e awala ngā lue. Whare lei e mea uma lava o le tu malo. Pe tu lai mai le sui nai tu malo na latu le watu na tausanga. O le mea lava e tasi. A le whaupunga lainu. Le pepelo I mo le ngia le atunu. Wa ia langi milionga. Ia leo te tara noa le whionga te sida Dr. Tule Epa. E le I atoa se lato milionga. Mafua mai, I tangata tara pepelo ia. Leo ta vai nei le malosi le leo whina na muli pola ana losa. A lea mea na le whape nai na aso. O leo whaitio, ma whaitio na li tamaita e pāne mia. Toi fōi mai nai leo whesilia inu. E winga e le pālota. Samoa. O lesi fwoi lea pepelo tele. E sida fia le leila vai la uli, ma le vaenga o le fasa. E le mawhaina tato pālota me mua, lato te le maua ina se lua vai tolu. Whawhewhea na ona hawai pea te oilango na whenila le no vai tele. Pe awha pe ia so manatu le lua vai tolu, a le ua malepe le vaenga lea. Le ua ese vaenga la uli, e lua se furu la tau. E matua mamau e sinin la tau mo se lua vai tolu. Le ua ese vaenga fia me suma 5, matua mamau lava e le teiteuna la tau mo se lua vai tolu.
Alan mele o tupu mai. O lea mai le pili lea. I le lato mawhauwhau. A whai e le pāsia le pili lea. O le whaapelo la ia lea. Sa tau mawhai ha mātou e whaapalota mai o tau whafo. Lato e lone lei. O le matua pe pelo le tangata. E le o moni le lato mai whaapalota atu tātou i whafo. E pe pelo. O se mea e whai ele le lato whaatou sina. E matua i pe pelo au le tangata ma le whainga lato ai kia. Tu mai nei e tātou. O le manatu o la uli manato. O tātou in tangata vai. Le ai. E le ai. E le o tātou in tangata vai. O le a tātou le mate e ina hai. Ia lato mea pe pelo. O lātou o tangata vai. E ti nāna lato i loa e le mawhai. Ma e le te tau na whaia. Lato i loa e le lei mo le tātou atunu. Ai lai o mai lewa ona lea o le whaase se ina o tangata. Ia whiita i tangata sa. Ma lia la. O nā uni manatou. E leo ni tangata hao au ina i mea whapenei. O le nātou alea porkiki pe pelo. Na mai e lava na mai e te tonu i hawala pe pelo. Neo whamau e le whamasinonga. Neo whamau ni e le whamasinonga pe pelo le vaenga lea. E soli whaavae soli tu la fono o malatou mea ni na whai. Whamau nia. Whamau ni e le whamasinonga. Lea nā uma whanau. Mo o mai timi nei. Lea na atu lalo fesiri ainu. E pe pelo lato mea le whai. E whaftai fo ilo male ngā mano mafo whauwhina le whamanama le tunu e le se mere dei. Ia te au via. Paua me le turi le tunu. Pe pāsia pe le ai. Vaina oto. Ole momotangata whau le anga. Ma pe pelo. I le tu la fono. A le pāsia le pili lea. Ma toi whata apel parimeni. I le tu la fono le na. Le tato te whaatali ne le temi nei e whata apel parimeni. Ua le whaatua ina le whainga maro fia me. Na le toa sfuru lima i lato. A le an mele an le Samoa. O le lava e alu wa whapene i tātou. Le lawa mai tātou whai meliti pe pelo e so tai tua tātou. O whengi mā loe whapene ana whai e so tai tua a mai luma na mai le luma o nā alaia. E mai luma suma lima lua se furu. A o i tua whame e so tai. O le pe pelo lungo resi pe pelo. O whea tu la fono le tātou mā lo e whai ni whaingani me whapena e so tai tua whapene. O le soli tu la fono. O taita i tātou e fia me malana vaenga se fuma le lima. O le tu la fono ai ainu. O le lua se furu e tauna taita ia po le fuma le vadu. A taita suli. O le wingana na vamtalanga. O le alai whau wau mai ale pe pelo lea. Ono o le whainga pālota. Le alai wai tā ua ne tu langa nei. Ia, pawa mea tātou. O le tātou mea mwhaina whainu e mea pālota mai Samoa. A i o e mai to tonu o le awhina le pāsia le pili lea. Tu am fai le anta tata no tu tato ia wale le tato lo le pole ale wala pata i tato temi nei tato fa longo le leia wa tangata i tono pale mene e wale se dua vai to o te le malama pole ame e fai e pere nei pili a wale fata apero pale mene ma le tele o temi anu ma tu pe alu le ana foi le nai valvalusia e pe a le fau i fina ngalo le a o tato malo se tatanga i fo le mele wa tupu. I le mena tō fi ai lau a fionga. I lau ngalwenga o le whaamamarwina ma le waai a wāsa moa. Se e toi waai fo lava iai o lea mo i noa uma le lalo langi le atoan me wa tupu i a Samoa. Wa alu le tātou atunu se whainga e le se whainga whaake makarasi lea dwe tātou. Ale tu mai o tangata li mo to ale leia fa fordinga ainu o fordinga na ia le tato te vai fordinga ia satani mfina liu mai pini hangelu a o tangata mo to ate le fa le tonu le nganga satani ele fina winal media le tato te lo tangata umana vai ele le ma fo fa a o ina tangata mana mana mai le tu ma non fina pa ia e fa ngo fi e tato i lo me le tupu Fe toso a iso no whaapea, whina le mai nei tangata whina le wai loa e Samoa, o le mele wha mei nei o le pāloka kui whafo. E le mai mau alo te me whaamatala nai, lau te inone nei, e le ngata le lato pe pelo le whai nei, ia a le lato whas ea le tunu ia mauni lato pālota, a whai nei nei le pāsia le piriria,
Ona whaapea rola ia lea, ino mato nau lawe to te pālota mai whafu. O ngā ki ringa na se e nei tangata. A lai noa tangata. A le pāsia pili lea, e toi fo i tua whai ngā pālota. Le mena le ainu, ia o lau tali atu nā ma le awa ma le wharo tele. O le makua ke le, ni pe pelo e whai ni vaenga whai o le whasa. Malo, whaftai, ia mana ia fo i le whina ngalo pua ia nganoa tui whaastina tau wau. Wao e ka lai a kuku mai e maua le lua vai tolu e pasi ai paloka online ai vai atu o le a koe mua ingo foi la ko pepelo fai loa la ko kau ia kau fa vale ai kangaka ia e sa le lava le sa no anga ne atu fascina a tau sili oto nga o le palota ai ia se koe ko na le palota ai o sapoda sa le fast nga e fai mai fafo ai awale fase ina fua i le fase ina fua le palemene ia tau malama fast supporta ia esa le lava ia le finangalo le finangalo lea e fai mai i le tatou fai ngā palota lea wa le sila tau tau puna lea e tau amai mo fonutanga ne masina fo ia te tadi tonu fai ia se fai pule palota na te palota i le pe a fai le fai ngā palota pe a fai se lato vote o te tari tonu ia se fai pule palota e whaapea e mawhai e te tau na palota atu i whaafotangata fai pule nā i lea ia masana mea o fai ei o ilo nei tū mālo na te le o whaatua ina tangata o lo nei tū mālo la ia i waile isana mea o fai ei ilo nei tū mālo ia mai se fo ilo na nu le na fai pule mai ai na e ala lana o mai nei e tau ana watu ia tātou ia no foi fafoi nei wa lai loa o le ka ko ke ngo foi fafoi ka ke le o lo atu ala tau mea lai fai Samoa ia la tau tu malo ma ia lo wa na ia nganga ai na fai pule la vai le so na ma fau le e na te palota ina le mea lea o le palota to tangata ia no foi atu no i fafo nei le ta tala lava le ava no fia palota a fio i Samoa pai le yelo palota a lo nofo le mai mana te palota tuai ia ngat fai pule ele so na mafau le o iai na te fa vasenga ia no winga e no nofo atu ia tanga tai fa foi nei ai pule atu tato watu no Samoa o so se ia lo wa na ia mafau iai ma no wa na ia la ngona mo me ol palota a fia palota fio le Samoa te palota le iai. Ia nai toi sau, ia le fwoi ngai kia roi masio a inga. Pia tu langa nai no, o le mea lava na mo le vana iai. A fia palota e te su lava oi te palota o le tātou atu nuu i a Samoa. Ina e palota e toi sau, whila ia lea, o le mea na mo le vana iai. O le whamao ninga fwile na i le pepelo tangata nei. Pe e fōringa mai lato tala, e ren whain tātou pālota inu. Le ai, o tātou e fia pālota ma moni lau alofa i a Samoa. Ia e te lele ia le vālele, e aru lele ia e pālota, la e tatala le wanoa. A o le mea le whaase e vaenga lea nei tangata. E whaapea e te lele i Samoa, e te pālota atu online. O te whai atu o le matua pe pelo e re moni. La lato i lone nei lava, e re mawhai. None leia la uli e le mawhai ma le vaenga lea, e le mawhai, la lau te loa. A o tau on sina mea lava, e whaase e i tātou, i a tātou waro lofa tu i a tātou mai, e sini le leo si kama. Ia le si kama le tātou te mai moa pe lunga TV, i lona tātou pe pelo lunga tuspa ia, i tono le mauta fono. Whai vian tātou le tātou te loa, wha maonia lona ngā oi to tono le parimene. Wha maonia. Nera le fetu whamtananga inu, o mea nei, e mai whina le whawewesi e tātou. Ai lai no le leia e le mawhaina whai. Lau te no le taunu unga e le mawhaina whai. E le vānea tangata Samoa. A le whalawe lawe le whai nei, o se mea, langa wale sisi pelo inu. Le warata mali pālota. Wale ia sisi mea. Wa lai mo muso e toi fola mingi milionga. Wa ngal kau ai e koe o kangaka i pe a koe fola mingi me whapena. O lai ma musu e whai maini folfolanga inu, le wahila le atunu, ma o onga le atunu pe pelo, le ala waui mai ne le pālota,
Vai na mai no le leia le vaenga o le na mai nei fa se e tātou ngā fōi a kuloa misaloa. Fe puai fe tu iai le wa matanga le wa tātou vai tangata na whaia folfolanga le wa mauria le tangata pepelo na whaia folfolanga nei masau e tama whai le mele e whaina na whātosinga a le wa mauria o le aso whāle anu e numar whamisdonga e whātu langa mai ne aso e matua su e ina ai lona pepelo ma lona whau. Le mea fwoi nea tatau wai on tātou matahala pia, ma wha leo atu. Awa nei mālo sa tani. Awa nei mālo ti a poro le inu. Pāwhi wheni me e sau e whai mai a tātou e pāroka. Arele, e mānei aro whai a wha pia o ke sau e wha pāroka ko koto le fo i haru whai o morianga. Whai le mele no whai. Anu, whai le mele no whai atu. Alo mo e kani leo. A whai mai, Samoa, o le atou pārota, o le tari a tātou, la auli, tau tua nā maoi, talia mero whai tu tamai tai palemia. Anu e tali o morianga. E o tamai tai palemia, o la tō male sei tono le piri dea. E o tamai tai palemia, o makua mā o ngai pe pelo ala uri. E tasi ale lango mate ai anu. Tasi ale tangata Samoa, le lango make lea, le whaawinga se me sa tani, wha mai e sau e whaola. O a me whaola Samoa e kau ko pe pelo. O a me na te whaola i Samoa le sifi o pe pelo. Leo tato va ai e nei. Lamo ave leo e moria, o le sifio kuruku sifio pelo. Me la lea, e o ata mai tai pale mia, o whau tua iai, tole ake ke. Ai no, e whau kua aku i le finale iai, e alo e taliang moringa, ake ke, ake ke i langa pule, ake ke i pale mia. A le oso fo i lista mai tai le lea sa lalo le kapengeka, finale ia muli polan losa. Ke e tamai tai pale mia. Anga watu lei tamai tai pale mia e atu e whaine ngā venga. Ne ana wawai atu teimi nei. Wako li ka mai tai pale mia. Aisea. Ne whatalu tali lea tunu pore ana ngā mele ngā rusengi o i Hong Kong. O pisingisi ai po pisingisi an malo po pisingisi ai de ngā rusengi. O lea na e sa wai ia le fesili a whaasoropili tole a fōa i mta upu lea wai o iai. Whai mai le whina ngā lo whaasoropili le e fesili mai ai. Whaamata e le o se tonga fiti le ave esea o minista o la auli, ana losa, ono semo, maisi ona o la tone sa afia i le tele o mea whaasoli tū la fono. O ai le suafa o le tofisema? O whaasolo pili, ia mana ia le whaafisili le a whaasolo pili. Ia ai tele i sauno mai la tole a foa. Ia o la ua uia tali ia whaasolo pili. Pe tonga fiti, po a lava i tu a inga mea o whai e le vaenga lea. O lea na sau noa le fionga taitai sili, o lea sa whai ma tātou pale mia i tausanga i tele ma si tia ai le tūlanga mawalalo sa iai le tātou malo Samoa i se tūlanga mawalunga. Ia whai maila na sau noanga. A whai e ieini mea whaale tonu o wha ufi ufi so se whai ngā malo. Me se fo i whai ngā mālo leo wa iei nei. E mawhai e lātou, po ai lava le whai ngā mālo e toi o i tonu, e mawhai o na lātou suea ina uma ia mea pe i o iei se wha le tonu. Ia pe i whai o lātou mea ia sa whai, le whionga taitai siri. Lea na whai mai iei o le atotongi ia le au sue fo i e lātou te sue ina ia mta upo ia o whea o iei. O mai te taimi nei le ai masinga fasi mea la vai tasi. Lo wa la na ia manato a fa solo pili. O le lava te muli tai la vai i saunoanga le fionga le tai sili. E mawhai. Wa lava mea se sa fai. E matoa iai le ava noa e inai. Ia ma tu ina tu loa tu la fono. Malo. Tai mo le finale mo le whaasoa mai foi le sunga ia whaasoro pili. No nga o ia na te whaasoroa pili. Dongo winga le fiala ni pili le to. Fiala ni pili. Koe pili ia, koe e vaenga le. Ma no na whaasoro pili. Ia, le wa mai a tātou pili e tara noa ina. O le fisili nane mai le sunga ia whaasoro pili. E te lea ia no nao ngā inu. Te lea no nao ngā e mese fomo tātou i o tangata whai mawhau whaunga. Tātou ia e mawhau whau le lei no me manui aile atunu. O le winga mele tau fisini mai ai a whaasoro pili.
pe o se mai lei po le afu po le afu si a wala pe se tonga fiti ia te au ia sa o le lei lava fa solo sa o le lei fa soa le se o le mele wala to fai o le tonga fiti ia la fa matala atu na ia mana mai tatou o tangata nei o lea na tatou i ia mai e la matanga o mulipola ana rosa o resi tangata ni na tatou wanga ia i fina le i mea lava ia le vainga uma ia lea ua whaate anei o la auli desi ia e o whelava le sunga le pule nei ia tuidupe o la tau nei ia ma leota la tau ia leo whaatea tu sana malau fesiri na sa o le lei na malau fesiri e ta ua tere le whamanatu leo mai whasoropili o tangata nei tangata tonua nei e le te whaatea e fia me e mafua na whaatea e fia me tangata nei e iei la mea lai tua pe la mea sa o le fesiri pese tonga fiti ai se wa le wai lore le e fia me o le a ngai atu le atunu o le ala pese me wha moe e tātou wha pea o la le tala noi nai le vaale na sau mai o i fina le i tutuila e idisi adi i lai e vaale le wha whaile lai senge mo uman sau le vaa mo mare vaa mo muri lai se no wingan ka mo le a wha i kwa wha ngoi muri ai le wha mara lo fia me le mele na lo ia anga losa i fina le mulipora anga losa i o wha mara lo fia me sa tato i iai sa tato i iai whanga la uri sa tato i iai mei le tupu mai tutuila ia lewa i la uri sa tato i iai milionga ia ma milionga nei leo lau le vea mai e le si a vaenga rea o le mele e te whasa o ai le fina ngaro whaso pili a fina le inu i o le mai lei i o le o se tonga fiti o te taritonu o se konga fiki le wafai lana na wha maro lo mai vaenga langa le la nga i atu le tunu le ala wa kau le pisa nisi langa le wha maro lo ko a wharea ai le ngar ko a wharea o le te whaatari umata to i si fui tangata sa tato i iatu lava le fionga le sui palemia ia pangwhaasio o lea te taritonu tato e mo i lava i a whaina i lunga le whamisinonga a lena mai lava wa ia whakau ngā inga ia le loa pako al pālani pone a lava se mea wheliu iai ai o mea na sa tato whinaua e rea vesea ra e rea whapea wa tutu mai fia mea tato o le langulangu tato te le langulangu ina fia mea malauri tato te le langulangu ina whai ngā maro fia mea tato te le langulangu o la tau lava e tasi a le mai lava i lunga whamea o le so tai a lato le mawhai ina alu le vai le pepelo le whai nei e pepelo le nā a wala e whai e le tali tau nei se sit whonga whetalai tato wō le tu la fono o le tu la fono lea tau te soli tu la fono le taimi nei lea lau te whasa o ai le whaasoa pili ai nu o le wa tātia ese lisi a vaenga le ai le uma mai o le toa tele o lātou leo tatou baba ai nei whina le i leo mangele nai mo tua i ena whai morianga ia mangele Makakaua ngā molia ngā whaipuli ioe leo tatou wa ai a whetpule ai lea mo tua i ena molia leo o fea le e tu wale tu la fono le taimi nei o ai e whai e tu la fono o ai e whai e tu la fono le la tatou te pepese atu pea i aso uma lava whaftai tele a whaasoro pili ma ne lo finangalo ma te whasa o alo finangalo o le konga fiki le mea le wafai le la vai le tala nga whamaro lolo ko a wharea o se a ko le o kia i am ta upu e tu sa lava pe whamaro lo e loki aku lava se longa e sau ngoa ma te mai tai palemia. Le le wa langa anga losa. Le le wa langa ia mulipola anga losa e longa le ea i le te mai tai palemia. Tele mea le fifi le mu o te mai tai palemia le ngawinga. E kele a wala whaala tua lei tua o te mai tai palemia. Sa lato wo mai umai la. Yoe, ne la wa umanei na lato whaia whaatasi umane mea uma. Ya, nana le atalo to vai nei. Wa makanga. Yoe, na le usi o mai mo tiro atu fanga mai lea, ingi mai lea. Yoe, ya, ingi mai lea. Yoe, ya so uma lava ainu. I to tonu o tatou fono, e tau mawhaia isi tau wha nei mai au isi ia.
Matua le mangia. Mai le fina ngalo le sunga le kopo ia sianava te vita ki o sianava. Ai no sa o whaalongo i le tautalanga. Sa o whaalongo i le tautalanga langa ia le minista fo le miliona. Sa fai mai. E whaatu mauina pea le komiti a le miliona e le suia o la auli, analosa, toe lupe, tuala malautimu ia. Lona winga e whaau au pea le mea tuai o le whailonga tangata. E le whaina natulanga ainu, te whaataritali e le tu mamau se te me ave ese i le to wala ngona le leo nei rama le whawhonga anga le tua i le ki ngalo i le tunu te minei. I le ngaka i le ki ngalo le tunu i le te leo ala leo tana pe pelo le nei ainu. Ia ar ki ngalo le tunu le vava ai atu tato whono fina le matua le ai ma se mamalu o iai ainu. Ina le fetu na tutu lai fo nai fai puru le HRPP e batu le fisosoangi. E makwango ngofo le au la wasa i le se mea. Le ai ma se mea i kongo le ato ponga ponga. Le ai ma se tape nanga e batu le sao mo le tunu. Tu wai lunga le fai puru le fasa fai mai e ringi fongo matai. Mea nai loa mai e le isi mei tonu le ako ponga ponga le nasui. Ai se ha. Whanonga i whau punga. Tole. Ke ngofo makawa peso le me e mana malama tangata nei o le fongo le atunu o oi o le matai pau foi na ana e le matai te le alu fono inu a família se fongo makai ele no le se sengo le fongo makai ma le fongo le atunu i to tonu a vea oi masui fai pule le semnali ia tau na vea oi matai na me nei oi anga e le makai e ke le alu ko kong Longa winga mo la banda fa upunga ainu e loa tuai ma tua vai te. Pe o le tali atu na le tu langa na iai o la vanga na le fa pe mai o komituaia inu se voi loa ma le tunu e pone ana va ko nga komiti tu tonu wa ni ai ma se meta ta o le vai fo lava o le toe o le fa paloka. E fo linga mai o le komiti le o le miliona ile ai se HRPP ai na o la to ia le lufi le miliona. Ia nanga o le lako pepero le nena whaida tunu. Ele vana whai atu le HRPP, ele whetau i nā mea. Koe fwoi kua, koe whai masisi a wala. O le mea le whai nei. Ia whapea whina le e sui le tūlanga nai nu whapea mai o komiki na wangakasi. Ele se koe whia komiki ngā komiki e nu. O te noa ngar kākia na whapea ngā wale se mea. O te minei, o matua i yanu mawhauwhaunga. Mana ia le finangalo tausili oto le tatau ona toe whaia ni fono a ua le whaasa a ua le whaasa o le whaasoa fia me po le ao le malo po le loia sili ua le angalanga tatau loa ia papa a ua le whaasa oa e fia me po le ao le malo, po le lo ia sili. Wa le ala ngata taulo ia papa o na uia lo awala e tu walalo i le ao le malo i sona fina ngalo. I sona fina ngalo pe wa le tatau o na whaata apel pale mele ai toi fo i palota. Na o sina manatu, mana ia fo i fina ngalo le o tau sili oto to le fo. Ia o manatu ia e lewa mane while o manatu le si mea au whina sila fia ta maamatina. Le mele ne whai mai nei i si au whasala lau i le walato whaia nei ainu. Pa mai o tule epa e tauna nei o tule epa le e taun whātu ele lafo wa le whātu tuina le malo. Mai o ko lau vārea. Whanonongo le lei mai. So ia ko ki whamalea le tunu. O le whonga whetalai ana whetalai. O le whonga whetalai lava Samoa, sunga maspau. O ia na mai le tusi nena whaasana lau nungo o penga tawhailangi. O le tusi na te le tali ina se lafo. Le foi na sau noa ia i taime le fono ia solua. Ana nga lea te whai atu le o lau whaasana lau ia pepelo le atunu. Pe e tua i whapea o le amena le tua i tu le epa i nunga. Po le mea, nga koe inga linga tu nunga whaatatia i nunga le launa a whongo. Ai le se si o whai pule o le HRPP. Pe fōringa mai le whai mai e mo musu le HRPP e o e whai ngā pārota. I le tau whawalea la le whai nei. Samoa, ia,
na valvalusia o alfau o sa o moto sa movi ngore to fai keke lei to fa longo le lei matu ave fesidi e le ai se me fa pena o mase pa o ia la vai to tasi le na fai mai na te le a te mai tai pale mia o ia fa tu le lafo o ia fa tu le lafo le na mai lava te mai tai pale mia o la uli la tovia e fa tu le lafo la to le malo o la tovia on mena le tupu nei ai nu o le wata mawhai nei whaavalea le atunu e whina le o whapea mai o le HRPP le ai whamore more o tō le ana mena wa tupu nei ne leo tō ai nei a mase pāu le tato whangawhetalai o le wa whapea tato atunu ne wa whaanga se la pau ai nu le ana wa tupu mai le whaalavilavi po fe talo loa I tato finaunga o se to e foi to e foi palota se ngale alu e tupe mana le fina ngalo na fai mai fata apelo ala fai fono e to tongi ia tangata nei fa muta loa ole afa wa ang ko kongi ngai kangaka ale na va tato don mele wo tupu ko ke fiu fa mai ele to e alu le tato malo fa tai le HPP ole mai fa tuanga I da kuri poki e ko koe al me sa oia wa ka kauanga ko e fa ka apel palmenge o le makwale haro lofa ni tanga te tupe le tunu ai nu o la na vai e fu e ana ko kupe pai a me wa la ko kongi la ko wa nga fai ko ngi le kongi e mo le vanga o ku la nga le ko kongi me na le te va vai ne la malo si mo te tawana mai don mane ne wa la vai ya le o le ala mai le chai au sa nga I mani me pepelo wa lava ia lea fai se ai mo le atunu fai se ai mo le me le tupu mai nei le tene o me nei ei ia tato whanongo pea le mo le mai e tau mai awana whala tua fia me mo koe me I ko kongu ia e matanga se wa matanga e to te fiu la ve faina wala ainu wai loa le atunu me la le o lawa finau o le aon malo e tau ana whata ape lo pale mene lunga o lana taita inga alofa ia Samoa o le atu whata sina e whapea tupo le atunu ama ia le mane nenga o le alisi me whatari ai ainu o le watu tuli e fia me ia na minsta ile ha tuli lunga ile le whaatua tuaina le watato wa ai ai a vea I tātou e le o uoto finga nei o le ao le tātou malo. O le alisi mea. O le alisi mea le whaatari le ao le malo. O le upato le foa le foi. E a watu lava le upu lea. Aisea, e wakununga le nganga o le alofa. Le nganga o le atua. E o o tupe le upu lea. Se teimi lava anu tu lai mai se mea sili o na matau tia. Tā lofa ia Samoa. A watu e ti mainga, whautuanga, le ana mo le ngu o to tele o tangata ia tu loa ia fai au tangata ia na la tu marosi le pokala me vinga le ai nu ne tu marosi pokala me vinga le TV le fakasa tu marosi le bemta tu ne o sia to fa lo moto o fai ai mela le to te fiu to te le mare die to te fa lo mo mai la vai taia uma e alanga tu ale upule ia to tangata pio tangata pepelo le loa mama pia tu langa na inu e betu nei lisi mele vai ne lau fasa lau ia inu vai la to fam talanga fa mai ona uli tala anga o laudi tato bo tala anga o laudi o tala anga o laudi na esse male HRPP o ia sa tu malosi le HRPP na esse le HRPP ona lea ona tamo fainga se fa mole na ese la uli male HPP ya mana malama tato me mua le la fam sinonga na fa fa tonu e tule epa e sa ula lo fa la fam sinonga ma pesta wanu la fam sinonga pesta le ate pelo ya la uli fa me na man malo ale apidi mta up to foi me le fa pe mai na ese la uli no mo wana na pepelo dena ma le invento fa valea uma le tunu ai na nei tangata ia fa no longo to poka la me vinda ne o la eta li tonu ia to ai na me to te mo musui o le mato pe pelo to me fai to me le tala anga mata nga laudi o le mo ka maka nga ka anga laudi
Ia le te me fa me o kala anga lauri. Ia veni lo matanga le wa mo ia lauri. Mai tele foi fia istanga tamatanga. Kala i mea makanga istanga. Lo ke fa kali fam sinonga le. Wa fam sinonga le. Le mai nei ta la mai. Ani lo la ro ta la ia la to matanga. Mali la. Ai vai wa leva to ta mafai ave tu le pa fam sinonga. Ave tu le pa fam sinonga. Nga ave tu le pa le ai ma se mea na pasa lai nei tu le pa. Mea mai an to folo inga le ai ma se o to ave ni morianga ia. Se va nga me le na nena faile harmonia cream na pauna tem na ave tu le pa fam sinonga. O to ma to forfolanga le ma se mea ai ala forfolanga ma to Samoa vi ngole tu. Ale wa ave ko ka mo la di fam sinonga. Le ese senga ne na tato. Le se senga na fam talaino mende. Alo ave la di fam sinonga la fam sinonga la di lona pepelo. Ya. Le wa fiu o tau ave tala pepelo, le ma se mea mori, le fionga te si le takta to le epa, po le fionga le hero e lare pule. A le tasi levan mato ato a vatu deli, wa ave. Le sa uni fam sinonga. O la so nafi na ngata ai levan noia laudi, e mai antu si mana mori anga ne Australia. Me le sa mo le pepelo ne tanga to laudi. E o fam sinonga Australia e le sa wai. Ase mena na le sa o mea ia mate le famasino ai o Samoa o mea fina le famasino Australia ma to ai fe la ban famasino Australia ana fa pena to te lorta la ngo laudi o le tangata mo to pepelo o feni tangata sa fai su ne Australia ai busu sa famasino e tu sa le ia famasino le fai Samoa ma famasino le fai Australia laudi o le sa laudi ai sia pala ai la mana pa ai o le pepelo mai lau atu ana no pepelo se yo o le tene fai nga palota o to malai me fai to luma lele le to me mai laudi I fa singa laudi ai o ko bora lafi me na le fa pe o to te le o to mta kuna inu Fa pe la tau ai mai ia le soa fa la uli ma mai le soa fa mai tai pa le mia ma le soa fa la tau uma ai a poi ia mo Samoa vi ingo le tu ia le fe mo Samoa vi le tu tangata pepelo e fio kawanga ula uli le po fe wo ia melalia ia e ke fio ke lafi e ke o mai Australia o ke le Australia ma nei al fina ngalo le fio nga ya tu pa ia le vai lingi fa sala fa ta po e kuka o le fono al pale mene o le ai se mamalu wa ese le pa ia o le atua ai na po na ai vi ma pa sa le la ba sa no anga le o la tava ai le ia le o fo ka ma ia fo ia o fo papa e mai fo ia le mate ma ato ia enu e te tau no papa mo le na bati ngari o fudi le au mate ma ato le fa na to pela we mu le sai ku o le HRPP la o sui me lak pela we la o fa lak pela we fo ma tali foi le la o fa lak pela o pa ma tali foi le ma lua nai to ina mo ma tuan nei e ma fai foi ia sa tani na lu di pa o atai la o baba ia tu le fono tanga le asona o ko fiu kilo le mo ia le la o papa ele mai la to pela we ia le ta to ia le fu ia va fa fo va nga fa fodinga o mal passa o fa fodinga to te fiu la vai o e ma fa tala tu ia to pu vina le e te fiu ai o le ko ka mangongi ke ro inga la o ma kwai oli ale au tonga o le ko fu al vai nga le lak pela ele ngara o konga e o foi ia le fu avinga le crusader vinga le bubu kwa ori o ma tua pepelo nei tangata mal to penga maru o ka ke ino ka baba ia ku nga fi se o pela we papa e o mamai ai of mobu ku se pela we ia pela we papa e of mobu le ofti yo ia le vat per fautuanga ia o tau ia le fasa ia po le fasa buli po le fasa fia pale mia po le fasa fia tu malo mai o tau o e mai uma me nai se o tuai na van fai nga palo ta se uma mai to te fai tio ia fie be mana wala fala tua mai fafo ne wa tini ve vesi le tunu mai fafo atonu mo le fafa pero le fionga le ta mo wa tau na fai lo mai le mano le tunu po a me tele nai
E ngungu ai tama ita ipale mia. Wa le fo wa umata sau no ai ia. Le fionga ia le fai pule ia mun pola na rosa. A le na mo fo sau no ia ia le fai pule ia ven ia ale vena. Ia ale vena kele mea ia. Ia mo kakau ngau mai fa fo nga mea ke wa pai ko ko pa se mea mu se mea. Ia le ai la inu ko su mo fa. Awara mai wa ki le hangol mea. La mai de anga ko fo ye to fa pa. Te lo to le fo ia ona le to ngia tato insinia. Ta insinia ia la fai la nga luenga na mata mai po na po ia ona ole tu ua fo i ole mahalo fo istasi fo i o tina. Ia ole fo i tina ia le fo i faltua ia sa tele fo i lo na sao ta ua i nei o se talia i le fa mau popoina le o fo i o ta longa ia po ala va me ia le fono le fo fotua ia o tina le tele lava na fa mau popo sa ia i le fo i mai tau mo na tangata Samoa ia wa fo i tu fa tasia mo la tau ta longa me mo fa pena ia wa fai langi fo la ngatina o fa le so fa tina o le malu fiangainga ia e tasi sa o a feiloa ia le malu i nei tatou ofisa ia na wala au mai a te au matala noa taimi tonu lava o le pepo le lulu ia na fio mai fo ia le fio ngai ale malu ia ma whatau atu ana pepo le lulu e lango ai tatou HRPP ia sa o fesili a tu fesili ina ua fai le tatou ta penanga fo i ma whatau ina o tatou ticket mo le pool wale sau fo ia le malu e batuni ana ticket ia ai la o le wa le mana ngase le fritua ia tawia ina ia ngale ia o le ala e PCA se tatou insinia na ona po ia lo na family service ia nei loa e fale la wasiai le fionga ia le malu fiangai mali fiangainga le malu fiangainga poe mai ia o le suafa atoana o le malu fiangainga poe mai ia o nei la lona aso e fale la wasiai ma moli atuai i lona oli sanga e whaapapau tawia ina ianga le leile atua i le ainga whaanoa i le tama me se foi o alo ainga ngalua ia tu sai foi ma ia tafi mala le whainga malanga le malu fiangainga poe mai ia tele lava o ngaluenga le lei sa whai e le neila lulang le lava e whaamauina ngaluenga le lei e le abia sesi a ngaluenga le lei e lesi foi tangata ia whaamanuia le atua ma ia tafi mala le whainga malanga le malu ia atono mua atu ia o tau ia ai mātou moli atu i ole neti nā inu te moli mawina ia le malu whengainga pena lausi le fiai i aso aia mātou nei Australia o tasine te mai ta ina mua i malai i mo meo whasalaunga tono o whina le whasalaunga o le tio te mina i mea te leni mea i o ke le fongi a pe ta uloa ia le malu ia po le te mai ta ia whengainga poe mai lausi le fia mai Samoa le te mai ta ia la tau ma tavui na su tavui ia whailangi fo i le Sabatonga o nisi nei o tamari na mua i malai le upu lea mua i malai la tau la ia na la tau ie masi tasi poe whawhengainga sunga ia Pasifika mai ava la tau ia sa ia Mayuane la fuai nei po kalame ia na mua mai ia ai mese lava le tamaitai le ia whengainga po le manu whengainga malona li pe ia pasia poe mai ia sosoane fo le ona li ia i fasalaunga le lawi noa na le manu me umanava e lawi noa lava i litio a mese nan po kalame sau es falele ia o te vile fo ia tana noa e fo i pina mo fasoa ai se tangata anga malie anga malu ele lusi vale ate tangata e famasani no fia ia o le matuale lei la valfartu ane ngata nai lona foldinga la lei o sta mai tai au lei te le mala lei ya so ia inu ia no te vai ele te mina fai le lu le chapipi pero na te mina vai finale ia la malos ia le wa fate ia nei no sau mai fam tala mai ia le la wa le sunga ya mai ke so soani ai ia le tunanga na ai
O le malu lau se tangata tautua lotu te lea inu. Mariela. I tutonu mea umalava e whaia Samoa. E o whele komite o le whangwhawhautua Samoa. Ia e leo se tangata tino la poa, se tangata tino le lei umi. O lea la ua a mea le tua. Ia pasia pupu e mai ia maua pe o ele tamale lo tele me no falo. Te tali tonu na vaia o walava tāpena foi a tonu o leva foi na ngase nase tina ia walava tāpena foi ia wa foi na whainga malanga. Mariela. Paula le mea masani na fura ina le tātou pa tātou tata noma le whionga te sira tokta tule epa e re ma whai e se si no ngā o ien ngal venga ses. Ngal venga umale lei na whai e pue mai pe na whai foi e le malu whianga i lalo ne lalo langi i lona tautuaina leo le atunu e ala i lona tāleni wha pasara lau. Mese lona tautua tona le kalesia ia o lana oso le hadu maia. O le talainga o le talamoni, o le talasao. O le tasi nei tangata e muli mawina lona tautua whamaoni ia wale a mainga upu moni, o le mea sao lo tupu Samoa e ala lalo i whasaralanga o le nei e tū lava ia le mea sao. Ia le teimi nei ia o tū lava o ia i lalo le HRPP. Ma losi tele lona tū lai mai e fsosoani muli mata upu le watupu nei. Ia, o le malu lis tangata whinau tele ai nu. Whinau tele a wā lava le ami o tonu o le atua. Ia, manuia ro whainga malanga o lo woso na te whia maoe, ma siau whanau, watu. Ia, latu ia ma watu ni tangata le fia ia te atau whinauina le ami o tonu. Watu whaatasi mone tangata e luma lo malanga. Ia, tu watu le atua ma whaatangsia da nganga le li. Ia, al mero tupu ia Samoa. Manuia malanga tina. Ia, whamanuia fo ele atua. Nei le tātou autastusi api o fōlinga, whapea fo ele iutu. Nisi fo e mafuta mai whaiwhainga duenga, mauan mahalosi mpui o tau, le alo fo le tua. La ua pasi, la ua veloli, la ua ve upa, la ua ve taxi, a mai salama la pasi. Pasi tele le ami, hecha api, la futalainga ngafo pula, sa lua tele moas, manuia le ne iaso, o mes foi. Tapua i ngā sunga i whawhianga i ngā mwhalitua i maota malawa ia ai mei se o tupu mai e o Samoa ta mamati nā mātua au ma le atua e manuia i lo waso tātou toi whenua i polkalame le aso atai au ma le tātou fō mai ai whaasoifua i a Samoa. O mai aso mai e o fina Let's all let's so